Beda orang kak dinto para Rabu terok antara kabeli. Pesen andi ning 10.000. Pak ngoca. Di masih ada pak ajak 10.000 dah pak kabeli mun tak ngada tak muntar ke Makassar. Bapak kenal ke Ciher? Kan setikan si viral Ciher gitu. Ya kalau lagi, tidak boleh aci je Makassar karetong Ciher. Nah enak, ada nah Ciher. Ketemuan sana ya. Jadi pada cie lain ada hilang. Sebeda gun. Iya kok. Padahal nih kalau kapasangker nih kaki Ciher. Pelengahan Ciher. Elang kecil lain. Engke Cidullah, Cidul Samad, Cidul Rahman, Cidul Rahim ada. Sebeda? Yalah, Ciher. Wah kenal ke Ciher. Lekas ngerti roh. Ya napa cek ulah tak rasanan juga. Kenal bah sayang Ciher lebur ke kancan eka. Apa maksud saban eka? Tak ada yang jeri kok turun antara kabeli tandi pesen. Beram pesen ban. Tandi ning 10 wae. Ayo nerongkok. Numpak apa sih? Nyari mobil si paling mapan batang di. Si, andi 10.000 numpak mobil mapan. Tak luang je kak. San lada pak ke Banggalan Ciher entara ke Badung bebek sinjai. Bah toron. Marah-marah ngakan pasal pak. Pakenyang. 10.000 tak luang. Wah depan ke sorba jajan Ciher. Ada tak nyaman je aku tu melih salinan dia. Orang dia ningi beli sampai anu. Kok ki metobu ki beli. Melih salinan. Pasal ngandi pasal 10.000 baik kocak ni. Lala ngala apa saya beli aku 10.000 kan. Tak luang. Sampai berdepak ke petangana perjalanan ternyata pas puton apa? Puton turin. Dia depak ke turin. Paling apa nak rabu? Ikakan turin lah. Mele turin lah. Tak majar boleh. 10.000. Kun kenal ke Ciher. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi kulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin Al-Mab'usi Rahmatan lil Alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in amma ba'du. Sa'adatul kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, seteja pengasuh pondok pesantren, pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus selera nasi mulja hadratal mukarram sahibal fadilah Kiai Haji Muhammad Alwi Bahri, Ajunan Simulja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdullah Ali Rais, Ajunan Simulja Hadratal Mukarram Kiai Haji Rashidi, Ajunan Simulja Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Syafi'uddin, Ajunan Simulja Hadratal Mukarram Kiai Haji Jawhari,
Ajunan Semolja Adratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Sanadin Torsateja para kiai Siaptina tak bisa nyebut setong bersetongah dek keajunan seteja abtina ta'ati tor amulja akin hafidhahumullahu ta'ala wa ra'akum wa matta'an Allahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Tisah Pesangker ini beserta seteja aparatur EPON, yang terhormat Ketua Panitia Penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul pujuk Yasta'aing Odi, insyaallah Odi malah insyaallah selamat kapi insyaallah amin. Seteja hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kaula ajunan semangken apolong epa kompol setong Arya pemakaman seasmana asta aing odi. Kapra ampon iban saben bulan Muharram kak dinto banyak haul makam-makam. Karena mungkin kulah husnudon deka orang-orang si mabada acara kak dinto jepon dan kula paling sekonnien Muharraman isaba makam sepertama bahwa king tero abrina setong pengajaran paemoten bahwa hidup itu adalah sebuah perjalanan. Kaula ajunan mangkentar kejalanan seseda ampon depak ke terminal lemangkat dah kakui abali langsung ke Allah. Tetinalekana pada kalimat inna lillah wa inna ilaihi raji'un kak dinto kalimat keramat kak walaupun artinya cik apa nah ganteng artinya cik ganteng artinya mana kak kain toking keramat tak pate monike dingakin begite pada ben istilah almarhum nika artinya mapan orang saya paringi rahmat sarang Allah ki kurang apa orang saya keni seren sarang Allah ki ngetitan almarhum ni mengite kita ada orang banding orang ngodi ndak bae beri titan almarhum padahal ya apa sih pidana almarhum baki idabuin almaghfuri lahu saya saborat huzana saya rasa tak terus ikeni seren Allah baki saborat huzana ki ngite titel laga itu tambah titel saya mengitekan. Tetik kalimat innalillah si awal dari ayat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beri kabar Muhammad, kabar sing seneng, kabar sesae dak orang-orang sesabar. Sehingga ya Muhammad ya beri kabar bagus. Orang sabar gak dito pajat bagus kabar tong contoh mun bada pajeng kaula benajunan nilai tempaki salat berjamaah petolekor mening Mekah 100.000 ning Madinah 100 semen mening Madinah 1.000 jelas tinggal tapi Nabi sabar itu pada betungna innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab pada betungna ada betungna tujuan ampos sabar nih kan luar biasa makanya sabar gak dito fazaz sabirun orang sabar paling gak ontong anapa yanalu ma'iyyatallahi ta'ala karena gak dito nga oleh setong predikat ma'iyyatallah areng bareng Allah melalui orang sabar innallaha ma'as sabirin jadi fazaz sabirun yanalu ma'iyyatallah orang-orang sabar panika ontong ana apa polana yanalu ma'iyyatallah nga oleh areng bareng ban Allah kelenon wahai orang pesangker kampung Tun liber lawo ya tun liber lawo mun salah lepak tempat tibi sekitar asta engudi kula matur ke panjenengan tak usah semak ke Allah kak
Ambian ni ke semak ke orang secek cinta ke sambian, ambian bagi minta apa beri. Kadang kita minta beri. Pakun bian pikir nawan gaman. Lain bon. Lain potongan. Teti berharap gula ban panjenengan minabi semak ke orang secek cintain. Coba bayangkan, kita minta beri. Apa lo ngocak njo ibrin namun. Tare, beri contoh biar meletak ingat ke laki bini. Kula nyontok nah, beda orang gak dinto para Rabu terok antara ke beli. Pesen andi ning 10.000. Pak ngocak, di masada pak ajak 10.000 dah pak ke beli mun tak ngade tak muntar ke Makassar. Bapak kenal ke Ciher, kan setikan viral Ciher gitu. Ya kalau lagi, ada boleh aci je Makassar karetong Ciher. Lain ada lain Ciher. Ketemuan sana ya. Jadi ada cie lain ada hilang. Sebeda kun. Iya kok. Padahal ni kalau kapasangker ni kaki Ciher. Pelengahan Ciher, enak ngecil lain. Engke Cidullah, Cidul Samad, Cidul Rahman, Cidul Rahim ada. Sebeda? Yalah Ciher. Wah kenal ke Ciher, lekas ngerti roh. Ya napa cek kulit arasanan juga. Kenal pas sayang Ciher lebur ke kancan eka. Apa maksud sahabat eka? Tak ada yang jeri cik kok turun antara ke beli tandi pesen beram pesen ban tandi ning 10 kok cik mayuh nerongkok numpak apa cik nyari mobil si paling mapan batang di si andi 10.000 numpak mobil mapan tak luang ya kak san leda pak ke Benggalan Ciher antara ke Badung bebek sinjai bahtoron marah-marah ngakan pasal pak kenyang 10.000 tak luang wah kedepan ke sorba jajan Ciher ada tak nyaman jak kudu mele salinan dia polan deningi beli pas sampai anu kok ki metobu ki beli mele salinan pas ngandi pasal 10.000 wae kocak ni la ngala apa saya beli kok 10.000 kan tak luang. Sampai berdepak ke tengah perjalanan ternyata pas puton apa? Puton turin. Dia depak ke turin, paling nggak pernah rabu. Ikakan turin nah, mele turin nah. Tak majar boleh. 10.000. Kun kenal ke Ciher. Sampai depak ke boli, sampai man ke amani meliakin ngani ke meliakin nikah. Sampai mulai ke Roman lah. Bini ni leo liakin 10.000 tak luang. Sedangkan orang sabar kain itu fazas sabirun yanalu ma'iyyatallah yanaluna ma'iyyatallah fazas sabirun ontong orang-orang sabar panika yanaluna ma'iyyatallah orang-orang sabar kain itu ngaulem kebersamaan dengan Allah mun bah bereng Allah bah berem Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad mangkan mun tebak ka orang wali si mun bersama Allah si aten je semak naga Allah orang agak ditopara Arabu je semak naga Allah selalu bersama Allah maka ning dalam aten pas tada rasa takut pas tada rasa totsa sosa tada takut tada kobeter tada anapa je ring Allah si andik nasi pagulaban sampian mangkana je pun ralora prajan dah bermeroh Allah setong egembuliro berma ro anu nah Allah soki Allah lampa Allah setong egampuli jak sosa jak takok deh marah acer MC le suaranya nyaman deh keduna Allah tak luang iku cek sepan nih ya Allah Allah soki
Allah lampak sok lampak Allah setong kampulin setong keroyok penyain jawat megawat cak minta ke pangeran setong cak sosa cak tako kedona Allah tak luang setunya minta ke Allah kalaban permintaan setepita ongka ke atas gunung fi sa'idin wahid ongka ke atas gunung pinta ke Allah napa saya pinta lepenta kalaban perbedaan tekanin sarang Allah kapi kak dito tak luang kun pada ben geriki masuk ke dalam tasik pahyang kak ye luangnya di matasen ya gun geriki jak bagi sedot tak luang tasik mangkana guleban sambian jak burlebur minta ke manusia polan mon minta ke manusia pani kabu pusan wow pusan mon minta ke manusia ni ke pusan la tas'alanna bani adam hajatan wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adam hina yus'alu yaghdabu sehingga ambian mon dia hajat jak mintaan ka manusia malolo penta ka Allah sehingga di ma Allah ni kata to manno toban sampai balik korjam tak to notop mon gule ban sambian tak mangkin tamu enggak gule mon lejek lesona tak nemunin Allah tak to man notop bila bayi ambian seminta mangkana Allah mangken banika sampai kulaku sampai kiamat la tak huduhu sinatu wala naum Allah tak toman ngantok Allah tak toman saren ngantok kagak ada remah cak ringi kanta malam ning Amerika siang ngantok itu ring Amerika minta kan benyar ring Islam ning Amerika sanggup bah kapir kapi dia cak ring matura benyar ning Amerika ya gula pada orang goncang dari kalampes ngolok salam ka gula assalamualaikum waalaikumsalam ngaptin goncang ini kan engke ke ngaptin kita bisa cabis di budi are engke gobi gula terus tak cabis jadi akhirnya gula bah mangkat gula bismillah jantan gula bah motor kata orang gini kah ambian yang mbak gamma gula nih kah kan ambian si goncang sapa orang lagi tak bisa ngambok ceremet gula salah ada antar ke rumah bagi tak bisa ngambek bah tak bisa ngambek jadi ngambian ngonceng salah tak antar ke jompo sapa orang lagi ae jak ndi ngampul ajunan jak ndi tukah abdi na beni bede mature kok bede kamah Alaska negara bagian ning Amerika Serikat jak mondreng matur jak mondreng matur mak bede mandiman Alaska ini daerah bagian di Amerika Serikat itu malam gigi ajunan lesiang gula pernah ngiseh buka acara buka bersama di Amerika sih mak bisa ke sabi datu Roma segini ngaki Amerika bila corona segi corona para pekerja Amerika kento minta acara pengajian dialogis bukan monologis jadi dialogis jadi beda anu tanya jawab pak Amerika gue lezop mari sopu kanto yap siap momon kalau sangat syuting benar kana langsung zoom ke Amerika ini selah kain lemari buka moderator lain kailan selamat siang selamat pagi waktu Indonesia selamat sore bagi Amerika di sini sudah berbuka puasa ya Allah canku tininggul sing ngambas orang enggak selel kailan kapi bade si ajuruk kong bade si anu jak zoom ke kabacaan jak ring beni pengajian mengani kan juk tojo dah coba waktu itu yang sedemikian seperti apa waktunya agak dito berarabu setak sami ketika dito mana bisa Allah mau ngantuk mana bisa Allah mau tidur tining Allah kento ngelatinin setuju napa keinginan makhluk pikir ban gule thank you Allah kento tengkian sifat Rahman Rahim maka dempengtukan tore jak setak abaja ngelatini jak bolempori setak abaja tengki elatini ban Allah makile dar melatini selar meler elatini tamille pun
mi bah beda orang saya tak bajang bah bentul dah itu dan alhamdulillah ki kula ban sambiane andi pangeran sejek ni serna mun tepak ke baawen andi santri sibuk meler kita minta ambu corak lepa ambu kada mun parep-arepan di ma wali santri naria sing apit lagi le tuli pongko le tuli mole teti artinya begitu Allah itu luar biasa lah pas andi Nabi Muhammad yang sifatnya gitu nero sifat Allah luar biasa juga. Makanya Nabi gak dito para Rabu nyebutakin bahwa Allah itu dalam Al-Quran bahwa syakiron wa kana Allahu syakiron. Teti Allah nih kak cek lebur asa kalangkong mbian ibadah beda kuning 5 menit kuro pas ibri nyambah ibri ngakan kok jo boleh senabunyaan bon bojong bener nama putan padahal bojong ini selang dos kelaktos meneng kimun sa salat berjamaah mun seketipi cek selang basuwat alhamdulillah tergi kene serna amin ke depan tergi ini serna ban Allah kita lanjut para Rabu sebutan gula mul yakin mangken guluan panjenengan sabak ningi makam gak dintoh supaya ada refleksi dalam kehidupan kita supaya guluan panjenengan ngekali bahwa kehidupan itu adalah sebenarnya sebuah perjalanan. Singkat cerita dulu lepas detak gejapor ya Sayyidina Umar pernah ngolati kuste kanjeng Nabi bungo dari saren ceket edung bungo dari saren nika alos sah mon sita bade alo tako tangiting tako daoning bian bungo saren ma bungo apa ceket edung bangun tidur cekek ibu kik nika ma apet lampat anapa pasaren na kasar dibudin bah matebu si matuah kan matuan Sayyidina Umar ada bu bekesokan ajunan paring na lama lembu nama debu na Rasulullah mali walid dunya illa karakibin istadhalla tahta syajaratin summa rahah wa tarokaha apa kata beliau ampon gula ni kan ning itunya pada ban orang entar jalanan karokib pada ban reng bak numpaan kemudian karena panas reng tak numpak mobil istadhallah tahta syajaratin pah ngaso polan lesoh aung naung ning beban kan kajuan jadi gula makan ni aung naung ning beban kan kajuan kenggengai summaroha wa tarokaha sekecil aki ni kamari aung naung gula ni kamu mangkada boleh ni kemarin teti gula tikal makita lembut dak masalah pertanyaannya apa Nabi Yuna wa Sayyiduna Muhammad kak dito bararabu mata niron Nabi sebelum kak dito Nabi Sulaiman se andi tua wa qala rabbi firli wa habli mulkan la yambaghi li ahadim min ba'di innaka antal wahhab nika ada tua se ampos pada benika boleh kita tahu nemu sapora aki abdin ya Allah parengin abdin kekuasaan kesogion kemuljaan seka emat tak pantas andi orang semarin abdina jadi mah cak kasar jan rengganto ya Allah nyokona kesogian sing ngajak babade sesogian ben abdina senika nyokona kerajaan si raja sing ngajak babade ben si rajaan ben abdina ya tak ada jadi mbian makin nironduan mari lah lambat lah bahan macam ni kemudian la yang bagi li ahadin min ba'd Nabi Sulaiman jadi kayak jadi lah ada bu benar bu nyoon naga kebahasaan saya tak pantas ikan di orang semarin abdina kini kan si abdina semarin abdina Nabi Sulaiman bini ba'abaan jadi lah ada sesokian ben Nabi Sulaiman ada pun ini mata eko ja asoki Nabi Sulaiman jeren negeri kalung emas nin baan bini emas saya jual bini kalung emas mangkana Balkis wa matawan yang trauma keker mentala Nabi Sulaiman dan kena mental ko. Pah nyambi talam ni bini tindak nyambi talam bae semas kapi. Nabi Sulaiman semesem.
Kundo pak kata lemah. Ijak ring lebih informasi, pada mata-mata, nah pada susah. Saya if anurwa burung anurwa. Jadi mah pada burung Uhud yo. Hud. Uhud. Nongkor lagi ding. Pocor tak ngocak burung but. Ma'arul hud nih. Uhud. Nah mana mo? Ya mau suruh ngaji akabin. Ini hud. Tak hud. Nabi gua. Apa? Kerua Anun Balkis nyambi emas Nabi. Sambian roy kena mental. Sana kerja saking bahasa makan. Ya pring ajunan nih kayak gua. Tidak bacan kok. Langsung ingat lagi emas galak seojong ah. Hijau ring pasuk na ifrit ke jin. Dia ring pernah ibatabar marah. Siapa sih bisa ngalek kerajaan Belkis? Abdina dan ifrit. Seberapa cepat? Sebelum ajunan cek dari ketujuh nah ledepai. Nabi Sulaiman ku anu jaga kita nang. Boleh secepatan boleh. Ternyata pada ahlul kitab orang alim pada bu. Abdina ngotiaki. Seberapa cepat? Sebelum ajunan akedep. Oh hari iya sepa ya. Jadi kita akedep ledepa. Jadi ternyata jin nih kasate sakti napa kun kalaring alim. Tekuk nih kah. Jadi mbian mentero makala jin. Alim. Alim. Tako kalaring alim jin nih kah. Ha. Pada Rabu sebutan gula mulja akin mata milih kati Nabi Sulaiman. Gula maator kasambian. Makin ini kan banyak santunan anak yatim ini. Ada ya? Oh ada ya. Ada. Gula maator kan makin santunan anak yatim banyak lagi. Monjok saking Nabi Muhammad milih soki kak sir si abakil na sekian miskin nih kak. Patandi kancan nih kak. Pangot. Andri umat Nabi apa benih? Mak dah iya, mak miskin. Cewa Nabi soki, tak ada repot. Bener. Tapi jaring Nabi ini kajat miskin, gak jat milih miskin benih yang tak nero tunya nih. Enggak kata bun ke Hasani gula. Jepon pernah irabui mimpi Pak Karno. Jabun seni kajan. Ad-dunya dawa tunya dia obat. Anak pemain kojak tunya dia obat. Karena bacet si butuh katunya, karena si butuh ke obat kan ring kering. Jadi pun tak kering, tak butuh obat. Lah, Nabi Muhammad ini tak songkan, jadi tak butuh obat. Gula benembi alhamdulillah kering kepir ya. Mun ada bulan cuma kun ngomong kan kering dia. Jadi pun kering berarti butuh obat. Berarti saya tak butuh kebesar. Aduh. Bang Oca, Kiai, uang itu bukan segalanya. Tapi kini gak koma benih titik. Memang uang bukan segalanya. Tapi terus sakit gini. Kenapa? Segalanya butuh uang. Imdi pengajian akbar haul asta'ing odi dan memperingati tahun baru Islam. Tidak uang. Tak bisa kan? Kita mudah. Pon detik Allah kak dito para Arab nyiptaki Nabi Muhammad si ati adalah mustalibat pahmile tetiring miskin Allah mahyini miskina wa amitni miskina. Kenapa? Melengan jaimat umat sedandi karena sampai semakin ternyata lebih banyak angka kemiskinan daripada angka orang yang kaya-kaya. Coba kita miskin daftar miskin kak. Ada kok mata milo ya akhir si miskin nongku tak milo saya banyak karena si makin memiskin oke. Pas pada tulis sedang bahwa rumah ini termasuk keluarga yang kurang mampu lah ini miskin jet makin lah karisar goreng malemelo
Indonesia hari apa sudah bisa kak? Mangkatan tar haji jangan setuah ipa kado ipa berangkat dah. Apa kata ipen tawa apa? Riberin Kementerian Agama lepas beri keputusan setuah tak mangkat lepas ada repot le yo boleh ngode aja. Oh, kenapa saya tak bisa Indonesia? Bisa kok, sakti lah kali Indonesia. Jadi saya tak tahu apa. Saya tahu ngode pak, tenang, bisa kape. Saya andi miskin pak, tenang. Dan Nabi Muhammad ni kan apa mak pas Nabi Muhammad kento mak pas yatim. Gimana pada sebagai yatim yatim ni? Tetimbian silakan sobong umur ganda tak putus asa jawab Nabi wa yatim benikun yatim piatun ja tang anak dikit tetireng mulja sana apa pasang badan Nabi ana wa kafilul yatim sesene kan pasang badan lu kahataini fil jannah kahataini engkau bersenangkung nak anak yatim ri seman pada bendua kiri-kiri ni surga kok pasang badan Pak pasang badan Nabi Muhammad ada. Jadi siapa sih peduli kena yatim ya pada bendera semak itu mana ku laku jangan berdering bini kepuru saya masuk ke surga Nabi Muhammad ibadah tabrak jadi berarti jat emak-emak ada jat ngisru mulai gini tunya sampai kaya emak-emak ada ngisru lah kalau tore listing kiri belok kanan listing kanan belok kiri. Saya tanya aki, mbak nak listing ke kanan, mak peluk ke kiri, ban. Arwah listing kanan, si budi nengkok malai terus ke kanan. Listing kiri malai bah nyalep dari kiri, tak ring des tak beres jam. Kepuru sini kok, mbak tetap berat Nabi. Periksa ni Nabi. Apa nikah? Mak asok langsung. Ning hadis. Abtina bagian para janda Nabi. Nang biar mau ngiding petakan ni coba mau ke janda wah tangar kapi sesuai banyak mana aing odi abdi na para janda Nabi gua dek nama magi janda abah bus dalam mak pas bus nerobos jaipon beda kabar Nabi gua napa gua jaipon para janda saya tak keburu si akabina keng mikir potrana sampai peraja potrane pas sekolah apa nikah paja ipon ku laku bakal masuk surga nikah dok ngadok jepon jadi mangken abdi na diminta tu jak kabin Nabi biar jak tanya aki berdering minta tidak ring bentes mokon lah lesen nikah pon ini pon di ilida ira model ketika itu Nabi bi abdi ni peraja Nabi abdi dulu tak mikir abok tibi mungkin kiki masuk. Jadi bu ibu nih kan biar saya dia anak yatim, alatin ini nak anak yatim, biar gue laku suarga nebak ada. Amin, amin. Kenjak pate lah ken yo. Dek, pate nangen butuh yo. Lana, beni, pate ini racun lah beni, pate ini cocok beni, pas sosam lalu mati beri, jadi kia. Ano gerua tadi mian makile mele bakahantahan selake mele tak stroke mele tak seksek saneka guru makin ni punya ring mele sejan gula gerua paket sudah jero paket paket saneka guru tadi laki ni dari dem dapur bah ngocang ngitket Alas COD ya leres gak COD COD itu persis ben barung sebeda tulis nah makan dan duduk gratis pulang bayar tak lepas ada boy nah karena gratis tuh sama aja tojun gratis yang mulai bajar pada ben COD anan siapa dengan Ping halo oke jadi ngane kan masuk ke YouTube ya kasih di sana nah kali lauk
Wah, nyari COD di sah. Oke. Ada COD. Keng gula tak langkong. Jangan labu. Takui. Iya. Wes. Tujuh nak, tujuh. Lah, wes. Ken, gula matur ah. Jok nyaman ring jalanan tegi gula matur ke panjenengan. Bada ring jalanan ni nyaman? Ada ring jalanan nyaman. Lesok, bener. Tedung kot melekot. Apa boleh bah jalan sarah. Koncang. Bener. Cukemi je kajo. Nika jalanan nika kayak tabu ijo kajo. Apa boleh no babes. Muncan sekanjaan aba agami bagbit abid yorak ben sekanjaan. Tanya man. Teti berarti odi ilm dunia karena itu adalah sebuah perjalanan berarti tak nyaman. Teti jak nyari nyaman mending dunia. Ada tak kira ketemu ban nyaman. Bila senyaman ban nikah. Bila ban sambian bila ku laku ampun masuk ke akhirat insyaallah bakal nyaman. Malarmu keter nyaman nah. Malarmu keter saya. Pon. Duhur abid nih pon setengah tong. Setengah tong, setengah 12. Lanjut dia. Ya, iya. Kok geleman lah kak? Oleh berapa menit? YouTuber. Kalau oleh mak. Asar. Iyalah, dem-pendem ning dina. Kok mau lihat? Orang yang tak apa jangan duhur. Ya mulai ring bini laung kuan aku. Pan. Para rabu sebutan gula mau yakin. Jadi odi ni kata nyaman. Nyaman ni kebudi gamma pak, bu, periksain. Nyaman ni kebudi perasaan. Jadi nyaman gak itu bedi fisik, bedi perasa. Ni kak ulama orang. Innallah bi adlihi wa qistihi ja'ala ar-rahata war-rauha fir ridha wal yakin. Songkuna Allah kalaban keadilna Allah ja'ala ar-rahata war-rauha atet yakin nyaman ben nyaman aman sae sedep nika jaipon bedening dua sifat tong naremah dak paparing Allah dua yakin jak bakal badak petolong Allah takui ambiyan mon la naremah ka paparing Allah nyaman odi napa boleh paski itambahin yakin jak bakal badak petolong Allah saya odi pada ban sini kak guru. Bada orang dari saking tengkina keyakinan perang si tak masuk akal bisa terjadi. Setong contoh. Tong contoh. Bada orang ngarang bukunya mana buku na kuantum ikhlas. Kuantum ikhlas sampai beda sidin dalam mbak ni boleh keengan. Sidin. Saya rasa ngarang kuantum ikhlas paneka. Orang seefonis tak kira andi anak ben dokter. Caipon selake menika spermanya encer. Manina encer. Sebini indung telur tak normal. Candring matura la asa tak normal. Jadi berarti ampon akhir mandul. Mandul. Singkat cerita orang menika para Rabu epan sapen dunga. Ini, ipan sapan tedungan. Kak Dinto ternyata orang banika ngangkep cak mon bedi esetien banika, Kak Dinto jaipon tepak ka beda anak si mololo nangis. Ya cak saking bental guru elo selos ini ka. Acura anak. Beni gila gini ka, jagun ngangkep. Dah masalah. Meyakin kok pakunan di anak. Teti sana pojong jaipon ngimami bini na guru seakan-akan isetin bini na gini anak noro amakmu sini. Masya Allah, tabarakallah. Ternyata para tretan tak abid dari gini ke kurang langkong setahunan jaipon pas ternyata si bini nikah bah temu ngota. Ngota isang ku andi penyakit. Akhirnya periksa ke dokter USG ternyata hamil. Ku lebah ingat nih.
Kesetong cerita si dimin ceritana Nabi Zakaria ini, Nabi Zakaria. Dimin gak nimba idabuin. Ya Zakaria, inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Qala rabbi anna yakunu li gulamu wa kanat imraati aqira wa qad balawtu minal kibari itiya. Qala kadzalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Kan nikah bayi tahu saja terus akin. Kan nikah bayi koma ni. Masya Allah syahid ni. Hei Zakaria, engkau abri kabar sebagus kabaan baan bakal ibrina anaknya mana Yahya. Setanda nyama Yahya sebelum akun nyaman anan baan. Sebelum ada nyama saya ngajria. Kunin baan nyama Yahya. Jadi berarti benih kun ibri anak modal. Ibri ben manyaman. Tempat goreng petengan deh ya. Ben manyaman langsung. Pon. Pas ada bu. Qala rabbi anna yakunu li gulam. Katipun apa ya Allah abdin mabas bisa andi anak. Wa kana imraati aqira bini abdina mandul. Mun benereng Madura bahi kocak tak lebur. Cubeng. Bini abdina mandul, bini abdina cubeng. Wa qad balawtu minal kibari itiya. Tining abdin laje tuwana. Jadi make seporan. Jadi make mani letak encer, letak ceceng encer. Ni kalau lenjeng aja. Ijak le sopo kak. Lagi. Coba masuk akal, tahu masuk akal. Rajina mandul. Ngucak jubeng dia rajin Nabi dia. Mandul. Selake sepo. Katipun apa kak dito? Nikah jawab lagi. Qala kadzalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun. Hayyinun. Pas ada bu Allah. Kun ngak jeria kangkok jeria. Hayyin gampang baca wadruwat. Huwa alayya hayyin jawat ruwat gampang. Pada nemian sini kak. Kayak ya Allah si abdi ada baga Mekah. Cak saya kakan kana malarat. Pengak ke jawab nak ni kak. Ke jawab nak Allah. Qala huwa alayya hayyin. Ajar dia gampang kak kok. Mana kau ajar tak? Roma beda orang yang mamat jurah. Haji viral. Makin masuk ke TikTok. Lambak wanita para Rabu saya mamat jurah miskin. Benih lambak ki buruan. Sesoki ki buru ni bulan pasang sebelum kita soki. Okey. Cak gula si meletanan sama soki. Rokok kelobot. Kulen jagung. Mun mangkat antar ke Sabah, nikah melolo tak toman mangkat kulakku nak entar ke kamar, kulakku nak entar ke barung sampai nare, peta nyakit, mat tak mangkat antar ke Sabah le tulian, ya, maki yang masih yang si aci pakunci rusdi, saking setia si aci pakunci her, ini ki, Eroma pasantren. Gula pengarah tak nerima bini pas berde santri bini masuk tu aduh dah remar ya jangan gula dibudin bah tak nemu kenangan bah pada bon apa roh ingat apa itu jok dari bini men jok petong atas pak belos isabak di baritan gula kamaran dinding telok jadi aduh dah remar tu ti posang gula tanah oleh kamar ya bah din majur aja nih. Okorna pe cope ning 2000. 2000 okorna 2000. Payan tare be gula. Gula taro melihatana namad jura. Engki oning bon ekwa. Jan santri mangken binian 17 sampai 14. Ki oning bon ekwa.
Mun santri laki gula tak beramat, guru tedung gak mak bayi kita genteng eder. Mun santri bini gini patut ditapai iki kan. Apa ingki oneng ya Pak. Gula ngide ngapar jan iba kia bek larang man. Ingki Pak. Berempengi dengan sampean jan gak gula. Jan 1,5 miliar. Dah bener iku. 1,5 miliar. Bi gule ku. Tau le nabar man. Boleh nabar kita kira toron tu. Aduh nak. Ya ada geng gula mikiran, orang mikir satre. Iba, aku tu beli bah. Beli bi gula 1,5 miliar. Beri pesewan gula 1 juta. Ni kak panjer aku bi gula. Beri 1 juta tereng sertifikat iba kira daripada gendeng ni jangan gula. Beri 1 juta. Belian 1,5 miliar. Ni kak. Pas ternyata para Arabu pai bagi ban sertifikat. Wah, mari haji ribarin lah. Haji furada telok sekat. Unjuk lendi 1,5 miliar. Makanlah. Aja ni. Dari bagi buru. Huwa alayya hayyin. Takut jadilah. Benar. Jadi mbian di anak seorang nak. Suruh akabin tak ada mendok, mbian susah. Mah, baca ni. Qala huwa alayya hayyin. Sabar. Jarang Allah menikah ada bu. Gampang mon kangko aja. Jadi ada rawat dengan kereng dina ya. Ben kereng pelumpungan aja rawat. Mon ka Allah tak rawat sakan. Mau di tak rawat, mamati ya tak rawat. Abri na musibah tak usah ada teh tsunami. Tak usah ada teh angin puting beliung. Kan rengi ba mamate. Leres nama punten. Mantar mat selamat kapi. Mantar barokah kapi. Sera oning mangken nika nasib nika bahyo bawa kapi. Soki kapi. Aya sih mon ka soki. Kojo si amin ngerodo. Terpona ona otak kapi. Si asal bawa punya otang mangken terpona kapi. Amin. Na anan tertetirai mulja kapi. Ja amin mono napa moncung eh. Yang tandi ilmu kakak mau montok kebun baru. Fafuz bi ilmin wala tatlub minhu abada. Fannasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Mun nyari ontong mian nyari ontong galaban ilmu. Cak sampai nyari ontong selain ilmu. Manusia ni mati kapi kay mon orang sandi ilmu odi. Tore mon tak berjaya. Wede kilebun, semua orang pak kilebun marin tak kawan. Jadi lagi, mon selain orang andi ilmu sekoja yang terhormat deh, larang gitu, haram larang. Tore, dihitung begula. Yang terhormat Bapak Bupati Pamekasan, larang loh, haram larang. Sebab dia tak cukup se-M je, tak cukup. Yang terhormat Bapak Kepala Desa, larang loh. Yang coba kiai. Simulja Kiai Haji Alwi Bahri muda tak usah 1 miliar lemon tuk kita bata penyuanyar pakes lagi kencang ya para perempuan ning bodoh wah yang terhormat wah yang terhormat gula pernah di kancah Arabu soki menolak acarun gini biar gula apa ban kurang apa malah acarun apa ya. Kok mau makin soki, jak mau berde pengajian, bah tak tu macam yang terhormat kayak. Tiba nyari diri aku ni, iya melendik nyamar kau itu. Kayak nak langkong berarabu, andi mari ampo tak berat tu ingat Muslim ni siapa pidato ni berarabu belum tentu ni. Pasti ingat cerita na Habib Mundir al Musawa karwa. Mari makompol ring orang sibuk tahun baru Masehi. Maleta ala ko maksuyat epo kompol jepon. Punya orang macam solawat bagian waktu nak di to apol wanibu majelis Rasulullah. Wah ternyata Rabu Gusti Kanjeng Nabi. Pas ada bujek bunga Kanjeng Nabi ke Habib Mundir Bahmator. Pas era saya ke bunga sarang ajunan Rasul. Yantara kami kento. Pas ternyata Nabi Muhammad pahadebu. Saya ke bunga engkau setukang pasang bul umbul. Setukang masang bul umbul saya ke bunga Kanjeng Nabi. Saya api datu saya ke bunga.
Oh si amal lah jalan pun amal pun. Lagi amal kebayan apa ke? Kebayan nonco-beco. Pawuduan, pon berjalan deraja kantena. Pon berjalan pon. Tak usah pandu. Ya pakai pandu pun tak beri. Okey. Sini. Di kamar Rabu. Si pasang bulu umbul ternyata si paling ekelebur ban Kanjeng Nabi. Pikir ban gula tukang pasang bulu umbul panikah jasanya jelas. Kenapa? Kelaban badan bulu umbul pahe temu jak gini ke acara. Tapi ternyata orang kata baca. Masa apa dia kiai saya sebutnya? Semulja tukang pasang bulu umbul. Yo tando. Semulja singampar lama ada tak baca. Keng jasanya jelas. Mangkan bahe kelebur ban Gusti Kanjeng Nabi. Intina mangken tahun baru Islam tidak ada yang mustahil bagi Allah bila kadung berkehendak. Siap? Ayo potrana yang bukan oleh siapa-siapa, bukan anak siapa-siapa. Pemodok, Pak Alim, benar muka terteti orang yang semulja. Amin. Amin ya mujibas sailin. Toreh, noroen baca nadan gula, mau salawat azimiyah. Yusuf sakida setajana saya staki bedek dinto ben setajana bengesepo panjenengan sebedai pok compok sampun atinggal omor ben gurun panjenengan bekus guru ngaji maupun guru pondok sampun atinggal omor kada melar muka tetia orang-orang seekirimi permadani sarang Allah dari swarga gak dinto jaipon keterangan di kitab-kitab mun maca sholawat panikah nyaman sholawat azimiyah minabi kenjer niyatora kida orang sesobong omor gak dinto jaipon langsung ekirimi permadani dari swarga astagfirullah. Ayo noren baca nagula jak sok langsung mbian tak kira apal kia ayo jak bini ande biasa mana nih yo ini kaki yo Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka binuri wajhillahil azim alladhi mala'a arkana arshillahil azim wa qamat bihi awalimullahil azim an tusalliya ala maulana Muhammadin zil qadaril azim wa ala ali nabiyillahil azim biqadri azamati zatillahil azim fi kulli lamhatin wa nafasin adadama fi ilmillahil azim salatan daimatan bidawamillahil azim ta'ziman lihaqqika ya maulana ya Muhammad ya dzal khuluqil azim wa sallim alaihi wa ala alihi mithla dhalik wajma' baini wa bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafsi zahiran wa batinan yaqzatan wa manaman waj'alhu ya rabbi ruhan lidati min jami'il wujuh fit dunya qabla al-akhirati ya azim. Seteja saya mau sekauleban panjenengan saya aropa sholawat azimiyah lar muka kencer niyatora kida ahli kopur seperti kak dinto seteja bengesepona saya hadir rukuru nasi hadir
bagus guru ngaji maupun guru pesantren dan guru-guru sing ngajarin ilmu malarmu ke si ampuna tinggal umur kada beserta keluarga napotona malarmu ke sepora atu sana dan malarmu ke ikirimna permadani dari swarga kalaban barokana pamausan sholawat abdimiyah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yufi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqadi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث من عذابك نستجير أصلح شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك أن تغفر لجميع أهل القبور في هذه المقبرة أن تغفر لكم وترحمكم وتعافيهم وتدخلهم الجنة مع الآباء والأمهات ومع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وتعلي درجاتهم في الجنة وتجعل ذرياتهم من العلماء الصالحين المجتهدين العاملين الموفقين للخيرات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الفاتحة والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.